Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah, seumbahyang mak, han sah seumayang nyan meunyoe hana beres syarat seumbahyang. Kemudian seumayang nyan na rukon, padum boh rukon mak? Padum boh rukon seumayang? Oh, ka nyang muda-muda. Padum boh rukon seumayang aduen meutuah? Nyoe geutanyong teuk bak kantô KUA. Bèk sampai geupulang meuh lom. Malèe teuh. 13. Rukon 13 nyan bukan hanya bisa tahafal dari pertama niet hingga saleuem. Bèk dari takbir hingga saleuem selesai apa 13. Tapi beumuphom satu persatu aduen meutuah. Takbiratul ihram rukon seumayang. Han sah takbir nyan keu rukon meunyoe hana 10 boh syarat. Nyan syarat 10 nyan beumuphom. Niat adalah rukon seumayang. Han sah niat nyan adalah keu rukon seumayang meunyoe hana peuet boh syarat geupeugah. Fatihah rukon seumayang. Han sah Fatihah nyan keu rukon meunyoe hana 9 boh syarat. Hingga saleuem punya syarat untuk sah seumayang, beuna peubuet rukon. Rukon tersebut beumeulengkapi seluruh syarat-syarat rukon. Fatihah mak, rukon seumayang. Padum boh syarat Fatihah? 9 lam saboh kitab, meunyoe lam Ianah 10 geupeugah. Salah saboh daripada syarat Fatihah adalah peulihara tasydid. Meusyadu meunyoe kheun tanyoe jameun. Meusyadu. Nyang peulihara. Lagèe contoh meunoe mak. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbil. Rabbi. Ra ipoba meusyadu ba ra. Ra meusyadu ba ra teubaréh, meusyadu ba ba teubaréh rab. Bil, rabbi, rabbi. Bèk enteuk meunoe neubaca. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tabeue. Kemudian ukeue nyan lom, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Iyya, tasydid. Peue treuk makna iyyaka na'budu? Akan Engkau kami sembah. Wa iyyaka nasta'in, akan Engkau kami minta pertolongan. Meunyoe hana tasydid, keuban tabaca Teungku? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Peue arti? Matahari kami sembah, matahari kami minta pertolongan. Ubé ôk irang, ubé blang irot. Masalah. Meunyoe hana tabeuet mak, ata nyan ék muphom. Ha. Kemudian selanjutnya nyang jeuet keu bateue seumayang. Nyoe pih le ureueng seumayang hana muphom bah bateue. Meunyoe takalon lam kitab Matla'in Badrain nyang jeuet keu bateue seumayang na 11 boh geupeugah. Salah satu jih adalah nutok peugah haba. Teumasuk peugah haba nyan adalah geureuhem tanah noh. Uroe nyoe kot le ureueng geureuhem lam seumayang. Aci neueu teuk watèe Ramadhan seumayang tarawèh. Teungku imum tuha, lambat bacut. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ureueng tuha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nyang bak min nyan rumpok teungeut ureueng. Ahem, ilikot. Malam nyoe sagai sang. Nyan geureuhem nyan mak. Bateue seumayang. Bateue seumayang. Uroe nyoe hana mampu sapeue, seumayang Jumat. Jak u masjid siminggu sigoe. Bacut panyang, padahai sabbihisma lemu, ka geureuhem. Nyan pam tatumbok nyang paih. Bateue seumayang nyan. Nyan adalah hal nyang hana geutanyoe sadari Teungku meutuah. Pakon? Karena hana beuet, karena hana ileumèe. Meunan cit lom nyang jeuet keu bateue seumayang meugrak anggota, meuturot-turot lhèe goe meugrak anggota bateue seumayang. Anggota nyang kiban meugrak jeuet keu bateue seumayang, anggota nyang beurat, sedangkan anggota nyang ringan tidak masalah. Toh anggota ringan Teungku adalah saboh anggota nyang seuteulah anggota nyan hana laén. Lagèe boh idông. Nyoe boh idông nyan anggota ringan mak. Nyoe adak meusiribèe goe meugrak boh idông lam seumayang hana masalah. Allahu Akbar. Bèe bangké bak teumpat tanyoe seumayang. Peugah-peugah boh idông keudroe teuh. Siribèe goe dari takbir hingga saleuem, siribèe goe meugrak-grak boh idông. Hana masalah. Pakon? Anggota ringan. Allahu Akbar. Na kurab bak sapai, peuduek u jaroe inoe. Sampai saleuem, hana masalah. Pakon? Anggota ringan. Anggota berat bergerak tiga kali berturut-turut, bateue seumayang. Toh anggota berat? Sadah adalah saboh anggota yang di mana setelahnya na anggota laén. Sapai. Lheueh sapai na jaroe, sapai nyoe anggota berat. Nyoe ata nyoe, nyoe anggota berat. Meugrak jih adalah lhée goe meuturot-turot, bateue seumayang. Hana sadar biasa jih sami Allahu liman hamidah. Sami Allahu liman hamidah. Jaroe geuh jaroe jeuem. Gata yub jeuem ah. Sigoe, dua, lhée, atawa dua goe sagai. Sigoe, dua. Sigoe, dua, dua teuma dua padum? Peuet, bateue seumayang. Nyan teuduek lom watée ureuëng beudôh dari rukuk, aki lagée ureuëng ceumeulo padé. Sami Allahu liman hamidah. Lagée ureuëng ceumeulo aki. Bateue seumayang. Ata nyoe ék muphom nyoe hana tabeuet. Aha. Maka lôn peugah, deungon seubab tapeugét acara memperingati Isra Mi'raj nyang ka tapeugét bak buleuen Rajab, nyoe adalah mengingatkan kembali mak. Nyang pertama, seumayang siuroe simalam limong boh watée. Nyang keudua, seumayang nyan han sah apabila hana iéleumé nyang meunyangkot deungon seumbahyang. Bék hék taseumayang sah han sah. Uroe nyoe tanyoe mak seumayang na, tapi buet maksiet lagée-lagée sot. Seumayang na mupat hantom kureueng. Seumayang na pajoh péng riba hana preh. Pakon sampai lagée nyan teungku meutuah? Padahai Allah neupeugah lam Quran, "Inna shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya sembahyang dapat icegah ureuëng peubuet sembahyang daripada buet keuji dan mungkar. Meunyoe ka taseumayang, icegah lé seumayang nyan, han tapeubuet maksiet lé. Tapi uroe nyoe seumayang na, maksiet meutamah, nyan seumbahyang hana bereh. Pakon mak? Watée seumayang hana bereh, hana seugera taba bak bengke seumayang. Tapi honda beuco bahan, kon beuco, leumiek bahan, han taék tatulak, lam ujeuen jadeh. Pakon? Oh, teungku nyan hana ngon tajak, putôh aki dah hana bereh seumayang, hana bereh honda, hana bereh seumayang, hana teuingat neukeue rhot lam neuraka. Teuma meunyoe bereh, meunyoe hana bereh seumayang, ho tatulak? Tulak bak bengkel seumayang. Tho teuma keureuja bak bengkel seumayang, abi. Balée dayah nyan bengkel seumayang nyan. Trok keudeh geupéh pat seumayang hana paih. Geupéh Fatihah hana gapéh ureuëng. Fatihah geupéh, geupeubeutôi. Itanyoe meunyoe bék hana bereh urusan donya, langsong seugera tapeugét. Tapi pakon urusan akhirat hana bereh, hingga an maté teukadang hana roh tapeugét-peugét. Ladôm Fatihah umu ka 60 thon mantong Fatihah SD. Ureuëng karab maté, Fatihah mantong Fatihah SD. Teuma beda teungku Fatihah ureuëng karab maté ngon Fatihah SD? Hana beda, saban. Cara baca kadang beda. Fatihah ata jeuet di rumoh sikula nyang geupeurunoe lé bu guru jameun. Paneuk panyang hana umpat, tajwid hana meu'oh, hingga rab meuninggai mantong Fatihah nyan. Bék meunan mak. Perbaiki teuntang seumbahyang. Insya Allah seumbahyang geutanyoe akan sah. Dan keutika sah seumbahyang geutanyoe, insya Allah tameulakée bak Allah, seumbahyang nyoe beugeuteurimong lé Allah. Maka taperingati acara Isra Mi'raj nyang tapeugét lam buleuen Rajab nyoe adalah untuk mengingatkan bahwasanya seumbahyang han sah meulainkan deungon sabab na iéleumé nyang meunyangkot deungon seumbahyang. Ék deungoe mantong mak? Nyoe hana lucu malam nyoe. Lagu ka lheueh bunoe kah? Lôn kon ureuëng meulagu. Ha, malam nyoe beuet lôn peugah ubena iéleumé bak ulôn tuan. Teukeudi salah na abi nyang peubeutôi. Teukeudi kureueng na abi nyang tamah. Keutika han cocok ngon pikeran droen, tanyong bak abi teungoh. Na deungoe mak? Ka, beuna seumayang. Teuma teungku meunoe, lôn na lôn seumayang, ayah i rumoh hana geuseumayang. Taéh ngon ureuëng hana seumayang geupeugah lagée taéh ngon cijaweueb beuraya. Taéh ngon ureuëng hana seumayang geupeugah lagée taéh ngon, muphom rupa jih trok keunoe? Keu lôn hana muphom. Teuma teungku meunyoe taéh ngon ureuëng hana seumayang lagée taéh ngon nyan. Meunyoe tarhah bajée teungku-teungku, bajée nyan. Teuma hawa ta um sigaga, um nyan. Mangko peuduek bu keu nyan cit. Maka geutuléh lam kitab, meunikah ngon ureuëng hana seumayang leubeh gét meunikah ngon kaphé. Teuma ék sah teungku tameunikah ngon kaphé? Han. Peue treuk geuneuk peugah inan? Meunikah ngon ureuëng hana seumayang leubeh gét meunikah ngon kafé, kon keuneuk peugah sah, kon keuneuk peugah gét kafé. Peue cit keuneuk peugah, hinanya ureuëng hana seumayang leubeh hina dari kafé. Kafé hana seumayang wajar, han sah, hana wajéb seumayang bak jih. Nyang wajéb bagi jih tamong Islam, lalu seumayang. Maka meunikah ngon ureuëng hana seumayang leubeh gét meunikah ngon kafé. Muphom jih, hina ureuëng hana seumayang leubeh hina dari kafé. Wajar hana seumayang, han sah adak seumayang. Itanyoe Islam, wajéb seumayang, hana taseumayang, kurang wajar. Nyoe bahasa Aceh gata bacut, kureueng aja. Bahasa Krueng Timpo. Mak meutuwah, teungku meutuwah, melalui Isra Mi'raj, itulah memperingati Isra Mi'raj, mengingatkan sembahyang siuroe simalam limong boh watée, dan sembahyang han sah melainkan dengan ilmu yang menyangkut dengan sembahyang. Ék deungoe mantong kah? Ha, lôn duek siat jeuet. Nyoe lôn lakée meuáh kon kareuna tuha, kon kareuna peue barangkapeue, tapi kareuna kana kursi. Nyoe kursi pré. Igob ibloe kursi, meureutoh juta mita kursi pré. Ibloe kursi, ilôn ka pré meulayeue nyoe lôn duek ju. Jeuet kan? Ha, ka. Sembahyang. Sembahyang mak adalah hak Allah Taala. Meunyoe uroe nyoe tatem tunai hak Allah, hak geutanyoe geutunai lé Allah. Lam kitab An-Nawadir geuceurita mak, na sidroe ulama Allah bernama Hamid Al-Luffaf. Soe nan? Hamid Al-Luffaf. Bak saboh uroe Jumat teungku geuneuk jak Jumat Hamid Al-Luffaf. Tiba-tiba dihadapkan tiga masalah. Keulidée gadôh, ie lam keubon kurma ka tho, tupông keu peurumoh peugöt ruti hana lé. Geuseumiké lé Hamid Al-Luffaf, meunyoe kujak Jumat, keulidée hana soe mita. Ie lam keubon kurma hana soe peuék. Tupông keu peurumoh peugöt ruti hana soe mita. Lalu geupike sigoe teuk, Jumat hak Allah, seudangkan lhée boh teuk jih hak pribadi. Hak Allah leubeh utama daripada hak pribadi. Sôk bajée, beudôh beurangkat u Jumat. Tanda ureuëng carông dua goe seumike teungku. Tanda ureuëng carông dua goe seumike. Beudôh Hamid Al-Luffaf jak u meuseujid seumayang Jumat. Lheueh seumayang Jumat geubeudôh geuwoe. Ban geukalon lam weue keulidée kana. Lam keubon kurma ie ka peunoh. Ruti bak dapu ka lheueh meupeugöt. Geuhôi peurumoh, "Mak, peue na bu? Keulidée nyan lam weue soe seutôt?" "Hana, lôn teungoh i dalam bunoe su krak-kruk bak pintoe. Lôn plueng bagah-bagah lôn buka pintoe. Ban lôn kalon keulidée cukôp teuga iplueng ilét lé rimueng. Alhamdulillah." Teuma ie lam keubon kurma tanyoe nyan soe peuék? Na ureuëng i sampéng keubon tanyoe bunoe, ipeuék ie tuwoe itôb teungeut ateueh rangkang peunoh lam keubon jih, ilée lam keubon tanyoe. Alhamdulillah. Teuma ruti nyoe pane tupông tapeugöt, na ureuëng intat tanyoe hai Abu meutuwah. Saboh Jumat geupeugöt, geutunaikan. Lhée boh hak Hamid Al-Luffaf geuintat lé Allah Taala. Tateukeudi geujak Jumat, tateukeudi hana geujak Jumat gak mita keulidée, seupôt gohlom teuntée meurumpok. Hana geujak Jumat gak peuék ie lam keubon kurma, malam gohlom peunoh kadang. Hana geujak Jumat gak mita tupông, asa uroe gohlom na. Tapi ngon Jumat, lhée boh masalah. Keulidée geuintat lé Allah, ie lam keubon kurma geupeupeunoh lé Allah, ruti yaitu juga geupeuna lé Allah. Seumbahyang teungku meutuwah hak Allah Taala. Meunyoe geutanyoe uroe nyoe tatem tunai hak Allah, insya Allah hak geutanyoe pun akan geuintat, akan geutunai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka memperingati Isra Mi'raj mengingatkan kembali bahwa sembahyang siuroe simalam limong boh watée, han sah seumayang meunyoe hana iéleumé nyang meunyangkot deungon seumbahyang itu sendiri. Pajan teujadi Isra Mi'raj? Di dalam buleuen Rajab, tepatnya 27 Rajab. Seuteulah buleuen Rajab, mak, peue buleuen? Syakban. Nyoe geutanyoe lam buleuen Syakban. Malam nyoe 13 Syakban. Malam singoh, malam Minggu, 14 Syakban. Malam lusa, mak, malam Senin, yaitu 15 Syakban, yang disebut dengan malam Nisfu Syakban. Lam kitab Tafsir Sawi neupeugah, malam Nisfu Syakban na peuet boh nama. Nyang peurtama geupeunan adalah Lailatul Mubarakah. Malam Nisfu Syakban malam beureukat. Peue nyang tapeubuet bak malam nyan akan menghasilkan keberkatan. Nyang keudua, malam nisfu Syakban geupeunan adalah malam Bara'ah, malam keuleupasan. Meunyoe kheun ureuëng Aceh, malam buruat. Atai tanyoe ureuëng Aceh meupeupleue bahasa. Sehingga keunan khanduri, khanduri buruat, arti buruat Bara'ah, keuleupasan. Kemudian malam nisfu Syakban geupeunan malam Sak, yaitu malam peunutup. Peue teuma geutôb? Geutôb catatan amal geutanyoe sithon nyang ka u likot dan geubuka catatan amal barô sithon ukeue. Dan malam nisfu Syakban pula, oleh Allah geujok catatan barô bak Malek Mawöt. Soe mantong nyang na meutuléh nan bak catatan barô nyang geujok malam nisfu Syakban, maka akan meuninggai dalam thon ikeue nyoe. Jadi keudeh malam Senin nyoe geujok catatan lé Allah bak Malek Mawöt, na nan tanyoe mak, tanyoe akan meuninggai lam thon ikeue nyoe. Tateukeudi hana nan tanyoe, tanyoe han meuninggai dalam thon ikeue nyoe. Cuman hana tatupat eu na ngon hana. Hana teubiet bak internet jih. Ka. Kemudian malam nisfu Syakban yang terakhir, nama geupeugah adalah Lailatul Rahmah, malam gaséh sayang, malam keuampunan. Karena makna rahmat na nyang boh makna juga maghfirah. Sehingga sesuai dengan hadis Rasulullah, "Innallaha yaghfiru li jami'il muslimina fi tilkal lailah." Sesungguhnya Allah Ta'ala bak malam nisfu Syakban akan geupeuamphon banmandum desya ureuëng Islam. Desya ubit mak, desya rayeuk han amphon keucuali deungon taubat. Keucuali geupeugah, illa na ureuëng nyang hana amphon desya rupa jih. Limong droe ureuëng nyang hana amphon desya malam nisfu Syakban mak. Nyang peurtama al-kahin, dukon. Na dukon bak tanyoe inoe mak? Nyan dukon malam nisfu Syakban han amphon desya. Nyang keudua as-sahir, ureuëng nyang meuamai iéleumé sihé. Asai ka mugreb, jak meulhon bak binéh blang. Jak sie manok itam, jak peuduek bak peureudée kayée. Nyang peureuté-peureuté nyan, malam nisfu Syakban hana amphon desya. Nyang keulhée, hana amphon desya bak malam nisfu Syakban geupeugah, yaitu mudamminul khamri, ureuëng nyang pakék sesuatu nyang meumabukkan, pip sabu-sabu, pip ganja, pip pil ekstasi, rhop lem cap kaméng. Uroe nyoe ka hayeue mak. Uroe nyoe watée aneuëk miet ijak bak keudée, "Bang, bang, peue na dek?" Teuh lem cap kaméng saboh, payah tatanyong keupeue kheueh. Meunyoe tanyoe bloe jameun hana peureulée gak tanyong keupeue, kareuna meunyoe lem cap kaméng pasti lem silop. Uroe nyoe payah tatanyong, ilem jumoh. Nya, iboh lam keureutah irhup. Na ureuëng peugah bak lôn, teler ngon lem cap kaméng leubeh brat teler ngon sabu-sabu. Pangkai murah jih meureubai sagai. Ka hana lem cap kaméng 200 ribée. Nyan ureuëng nyang pakék sesuatu nyang meumabukkan bak malam nisfu Syakban hana amphon desya. Nyang keupeuet, malam nisfu Syakban nyang hana amphon desya adalah, yaitu musirru ala zina, ureuëng nyang berjalan deungon zina. Ureuëng peubuet zina mak. Adakala zina rayeuk, adakala zina ubit, Teungku meutuwah. Mukaddimah zina. Uroe nyoe nyang le bak geutanyoe mukaddimah zina. Telpon ureuëng inong gob, nyan mukaddimah zina nyan. SMS ureuëng inong gob, mukaddimah zina nyan. Meumat-mat jaroe ngon ureuëng inong nyang kon mahram, mukaddimah zina nyan. Teujadi uroe nyoe mukaddimah zina, keubanyakan jih peunyebab gara-gara HP. Peurtama minta nomor WA-nya. Watée ka na nomor WA ka mulai SMS. Hampah. Hana gét jeulaih peue ituléh bak SMS. Telpon. Han paih, hana deuh ta-eu ureuëng peugah haba. Video call. Han paih isok bajée, tayue sôk jilbab, tayue sôk bajée. Han paih jiôh ta-eu pakat meurumpok. Han paih hana tamat, tamat. Watée ka tamat ka gét paih. Peungantar jih adalah HP uroe nyoe. Sehingga uroe nyoe mak neukalon generasi geutanyoe rusak 100% uroe nyoe. Rusak ngon gara-gara HP uroe nyoe. Nyang dara-dara teuh tapeugoe beungoh aneuëk jak sikula aneuëk, "Ha ék mak, sakét ulée lôn." Padahai beuklam iglib HP. Nyan bak HP bahaya. leubeh-leubeh udeb data droe meutuwah. Bahaya nyan. Na peue uroe kheun? Nyang lagée meunyoe rumoh tanyoe tong ngon tower, peue kheun? Ah, radiasi. Radiasi nyan bahaya. Dit na tingkat bahaya, Abrahah. Kan hana maté jih watée ihram lé tairan ababil. Bandum teuntra jih maté, Abrahah hana geupeumaté lé Allah Taala. Pakon? Kareuna geuneuadeueb Abrahah nyan ngon radiasi, ngon seu-uem nyang na bak aneuëk batée nyang ihram lé tairan ababil. Radiasi peunyebab maté Abrahah. Kon ngon aneuëk batée. Leubeh parah. Maka uroe nyoe diwujudkan radiasi nyan lam HP. Sehingga watée tapeudeb data HP nyan bak ulée teuh sabe, sakét ulée teuh. Aneuëk, peue na mak, beudôh jak beuet neuk ka meugreb, han ék mak sakét ulée, peunyebab HP. Jameun tanyoe na tom peureunah sakét ulée teuh meujan-jan watée? Hana. Sakét ulée ureuëng jameun meunyoe na geumeu'en uroe teuga that, meunyoe na geumeu'en ujeuen teuga that, meunyoe na ijép éh teuga that. Uroe nyoe ujeuen tan, éh tan, uroe han, lam kama meuasé sakét ulée. Peunyebab radiasi. Ya. SMS-SMS hinan, telepon-telepon hinan, video call, nyan adalah zina. Musirru ala zina, malam nisfu Sya'ban hana meurumpok keuampunan. Uroe nyoe, kon aneuëk muda ngon aneuëk dara mantong nyang ka tuha nyan buet cit. Maka nyata malam Isra Mi'raj mak, watée Rasulullah neubeudôh dari Masjidil Haram, neujak Masjidil Aqsa, 22 boh keujadian geukalon lé Rasulullah. Salah satu daripada 22 neukalon lé Rasulullah. Saboh keulompok manusia ikeue nangkot sie ka masak. Hana ipajoh. Bak sagoe nangkot sie meuntah keudeh meurupah-rupah. Hireuen Rasulullah, eungkot sie masak na ikeue han ipajoh, malah imeurupah-rupah eungkot sie meuntah. Geutanyong lé Rasulullah bak malaikat Jibril, "Ya Jibril, soe nyan? Jula-jula malam eungkot sie masak na ikeue han ipajoh, malah imeurupah eungkot sie meuntah." "Muhammad, nyan tamsilan umat gata. Bersamanya telah ada istrinya yang halal. Bersamanya telah ada suaminya yang halal. Ikarat lam watée laén ngon lakoe gob. Ikarat lam watée laén ngon peurumoh gob. Peurumoh droe eungkot sie masak, Teungku, pajoh pajan nyang galak. Peurumoh gob nyan adalah eungkot sie meuntah, han jeuet pajoh." Lôn tanyong bak droeneuh mak, ureuëng na eungkot sie masak, hana geupajoh, malah geupajoh eungkot sie meuntah, na warah ureuëng nyan? Jijaweueb raya sigoe teuk, na warah ureuëng nyan? Hana. Peurumoh ka na mantong peukaru peurumoh gob. Peurumoh droe eungkot sie masak, peurumoh gob eungkot sie meuntah. Lakoe droe ka na, mantong SMS ngon lakoe gob, eungkot sie masak ka na, malah geupajoh eungkot sie meuntah, na warah? Sama dengan pu. Ureuëng nyang berjalan di ateueh zina malam nisfu Sya'ban hana meurumpok keuampunan, Teungku meutuah. Padahai malam nisfu Sya'ban Allah geupeuamphon banmandum desya hamba, keucuali itulah limong boh keulompok. Salah satunya ureuëng nyang peubuet zina, walau kon zina rayeuk, mukaddimah zina saban cit. Bahaya nyan. Ngon gara-gara HP uroe nyoe bahaya mak. Maka uroe nyoe meunyoe aneuëk dara neuh ka mulai iék-ék eumpung, meunyoe ureuëng nyoe kheun meunyoe manok, nyan neupeukawen ju. Meuhan reuloh mak. Reuloh. Meunyoe kira-kira ijak sikula ka glah lhée SMA. Na ureuëng jak lakée neujok ju. Bék nak pike keu sayang oma teungoh ijak sikula teungku gohlom kuliah. Bék lé neupike, reuloh. Kan na beurita baroesa nyan meulahirkan di rumoh sikula. Glah padum SMA rah. Glah lhée teungoh ikot ujian. Pat di Aceh. Mai woe Bireuen kai woe Aceh Utara. Reuloh. Ngon HP nyan, video call, kirém-kirém foto, bahaya mak. Kadang-kadang imeupantôn-pantôn hinan ngon HP ngon agam hingga poh 6 suboh. Ituléh lé agam ka poh 6 miseue. Peue ituléh? Ikrung-krung simpo cukup jeureunéh. Timoh bak binéh dum kayée raya. Wajah di gata hai dék sungguh cukup that maméh. Peu kheueh ék beungéh abang peugah cinta? Lam seukét, lam seupôt ikhém. Rupa jih jeuet ipantôn nyan ibalah hai jih. Rumoh Aceh awai lagak that taméh, kareuna óh geunyéh na gasah mata. Cinta cut abang han akan lôn beungéh asai. Tieb seupôt haméh neutimba u laôt jangka. Meukhak ikhém. Nyang lôn neuk peugah putra, bék sampoe reuloh generasi Bék sampai teujadi zina nyang disebabkan oleh HP, karena ureuëng peubuet zina, baik zina rayeuk atawa zina ubeut, malam nisfu Syakban hana meurumpok keuampunan. Ék deungoe mantong? Nyang keulimong, nyang terakhir. Ureuëng nyang hana meurumpok keuampunan mak bak malam nisfu Syakban adalah aqqul walidain, ureuëng nyang durhaka terhadap ureuëng syik. Durhaka ngon mak, durhaka ngon yah, nyan hana meurumpok keuampunan. Watée geupeugah durhaka, bék teubayang teungoh taduek-duek jeuet keu asée, Teungku. Watée geupeugah durhaka, bék teubayang teungoh taduek-duek jeuet keu meuruwa. Hana seunang udeb lam donya, susah pikeran lam donya, tamita raseuki han meurumpok, tajak keunoe ipeucat, takeureuja hideh ipeuteubiet, nyoe juga terkadang penyebabnya hana paih ngon mak. Nyoe juga terkadang penyebabnya hana beréh ngon ayah. Durhaka ngon mak malam nisfu Syakban hana meurumpok keuampunan. Han meurumpok keuampunan. Sehingga pernah lôn baca bak saboh tulisan, "Apabila kamu menginginkan hartamu itu seperti harta raja, jadikanlah orang tuamu itu seperti raja." Na peureulée Teungku kaya beulagée kaya raja? Na peureulée mak harta beuleu lagée harta raja, lagée harta peumimpin? Peureulée Teungku, khadam ureuëng syik beulagée khadam peumimpin. Uroe nyoe meunyoe trok bupati lam gampông kon han tateupeue-teupeue cok geutanyoe. Nyoe tika lagée nyoe neujeuet leueng trok bupati. Han trok lôn teujeuet. Takhadam peumimpin. Meunyoe peureulée udeb bahagia, beulagée udeb peumimpin, khadam ureuëng syik beulagée khadam peumimpin, Teungku meutuwah. Nyoe meutuléh bak saboh tulisan, kon Quran, kon hadis, kon matan kitab, bak saboh status WA gob lôn baca. Nya, meunyoe gét ngon ureuëng syik bahagia udeb teuma. Jangankan lam ceurita-ceurita nyang na lam kitab, lam ceurita bangai juga pernah geupeugah, meunyoe gét ngon ureuëng syik udeb bahagia. Nyoe peugah ceurita bangai saboh jeuet. Pih peunoh makna. Bak masa awai, nyoe deungoe ju, hana meutuléh, tapi makna jih luar biasa. Na sidroe pemuda namanya si Amat. Karena ureuëng jameun le si Amat nan. Bak saboh uroe si Amat teungoh ikeumawe. Na muphom keumawe? Mancing. Iduek bak saboh lueng ikeumawe. Tiba-tiba lewat ureuëng geusok bajée jas meukilat, luweue meukilat, ipatu meukilat, iseutôb lé si Amat. "Cut bang, ho neujak?" Aneuëk miet bék tanyong buet ureuëng tuha, duek ju hinan. Akhé hana itanyong lé jih. Lewat, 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 lewat. Ureuëng terakhir iseutôb. "Cut bang, seubeuna jih ureuëng droen ho neujak?" Geujaweueb, "Kamoe meujak u kota." "Peue acara?" "Na lomba, na sayembara ceurita hideh 7 uroe 7 malam. Lomba ceurita di kota 7 uroe 7 malam di istana raja." "Keupeue teuma ceurita nyan?" Ipeugah, "Meunyoe ék taceurita 7 uroe 7 malam, ibi hadiah." "Peue tra hadiah?" "Kawen ngon aneuëk raja." "Teuma meunyoe han ék taceurita 7 uroe 7 malam, ho iba teuh?" "Ikoh takue lé algojo." Lam pikeran si Amat kon koh takue nyang ibayang jih, peue tra cit, kawen ngon aneuëk raja. Buet keumawe nyan, jangankan ngon aneuëk raja, ngon aneuëk keuchik han sép péng. Hai keumawe eungkot groe. Akhé tiek kawé-kawé hinan iplueng bagah-bagah u rumoh iwoe. Geutanyong lé mak, "Aneuëk pakawai dak tawoe uroe nyoe hana teupeue eungkot?" "Kon meunan mak, bah meunan keudeh eungkot teupeukeh." "Ho keuneuk jak?" "Lôn neuk jak u istana raja." "Peue acara neuëk?" "Lôn ikot lomba ceurita 7 uroe 7 malam." "Keupeue?" "Meunyoe ék taceurita mak, ipeukawen ngon aneuëk raja. Teuma meunyoe han ék taceurita, ho iba?" Geupeugah lé ureuëng nyoe, "Sang ikoh takue." Watée ipeugah lé si Amat sang ikoh takue, geuklik mak. "Bék tajak aneuëk gata, aneuëk lôn saboh sagai, ikoh takue gata eunteuk, lôn tinggai sidroe, lôn ka tuha, bék tajak aneuëk." "Kon meunan mak. Doa droeneuh beujroh keu lôn, bah lôn jak, insya Allah lôn seulamat." "Ka kheueh neuk, meunyoe meunan gata peugah seulamat tajak neuk, beutrok tawoe." "Gét mak." "Mak." "Peue na neuk?" "Neucok bajée siat nyang meulhat bak bintéh mon." Igob jas meukilat, luweue meukilat, ipatu meukilat. Si Amat bajée meulhat bak bintéh mon. Engka meu'ah. Trok bajée beudôh beurangkat. Trok u istana raja, daftar punya daftar, si Amat meurumpok undian terakhir. Akhirnya dueklah, ipeugét mimbar lagée nyan. Blah nan aneuëk raja nyang ka lheueh meusolek luar biasa lagak. Blah noe dewan hakim, ikeue algojo, blah déh peuseureuta lomba ceurita. 7 uroe 7 malam, 24 jeuem, hana éh-éh, nyang na idin jieb ie sagai watée han ék meusu lé. Na nyang 3 uroe putôh takue, na nyang 4 uroe putôh takue, na nyang 5 uroe putôh takue, hana peue peugah lé. Ieu lé si Amat bak sagoe, can sang mak tinggai sidroe di gampông. Seuhingga ikheun Amat beudôh. Trok nomor undian terakhir. Beudôh si Amat ék ju ateueh mimbar ceurita teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Bak masa awai na sidroe ureuëng kaya. Nyoe ka ceurita lam ceurita teuma. Nah, na sidroe ureuëng kaya, jai that padé, meutong-tong, meugudang-gudang, meugunca-gunca. Ureuëng kaya nyan hana geuboh zakeuet. Teukeudi Allah geukirém bala padum-padum boh daruet sagai, seuhingga icok padé sineuk iba lé, icok sineuk iba lé, icok sineuk iba lé. Bak babah si Amat 3 uroe 3 malam, cok sineuk iba lé, cok sineuk iba lé. Nyoe ceurita bangai kok serius ban deungoe. Ikheun lé hakim, "Amat, peue na hakim?" "Hana laén, kucok sineuk iba lé, cok sineuk iba lé." "Na Pak Hakim, neudeungoe kupeugah nyoe ilée. Kali kupeugah bunoe padé meutong-tong, meugudang-gudang, meugunong-gunong. I daruet pih sineuk-neuk iba kan saboh intercooler sigoe hu." Seuhingga si Amat ipeugah, ipeugah lagée droe yue jih. Ka grah jieb lé ie, cok sineuk iba lé, cok sineuk iba lé. 5 uroe 5 malam, bak babah si Amat lagée lagu, cok sineuk iba lé, cok sineuk iba lé. Ikheun lé hakim, "Amat, beudôh." "Peue na hakim, koh takue?" "Beudôh." "Kon, peue jeuet?" "Kawen ngon raja, han ék tadeungoe lé, cok sineuk iba lé, cok sineuk iba lé." Akhirnya si Amat beudôh meukawen ngon aneuëk raja. Ipuwoe aneuëk raja keudeh u gampông, ipeugah bak mak, "Mak, alhamdulillah lôn seulamat beureukat doa droeneuh." Jroh ngon mak si Amat seulamat bak donya hingga ék meukawen ngon aneuëk raja. Ceurita bangai, tapi hikmah luar biasa. Pane ceurita nyan, Teungku? Taceurita lé yah tuan. Boh ka. Duek mantong. Na ceurita bangai meudua boh teuk, puak. Boh ka. Ureuëng durhaka ngon ureuëng syik, malam nisfu Syakban mak meutuwah teungku meutuwah, han meurumpok keuampunan daripada Allah. Meunyoe peureulée udeb seunang, meunyoe peureulée udeb bahagia ureuëng syik lôn, beugét ngon mak, beugét ngon ayah. Beugét ngon mak, beugét ngon ayah, insya Allah bahagia udeb. Bak masa Rasulullah, neukheun lé Rasulullah bak saboh kutika bak Saidina Umar dan Ali mak, "Ya Umar, ya Ali, na lôn ya Rasulullah. Apabila trok sidroe peumuda dari nanggroe Yaman nyang beunama Uwais Al-Qarni, kirém saleuem lôn keu beuliau nyan. Dan lakée doa bak beuliau nyan teuhadab gata bandua." "Gét, ya Rasulullah." Meupikeran Saidina Umar. Soe seubeunarnya Uwais Al-Qarni seuhingga Rasulullah nak kirém saleuem? Geupreh lé Umar lam masa Rasulullah hana trok. Geupreh lam masa Khalifah Abu Bakar hana teuka. Geupreh lam masa Khalifah droe geuh Umar, tiba-tiba troklah rambongan dari nanggroe Yaman. Watée trok rambongan nyan neubeudôh Umar neutanyong, "Na beusama gata nyoe nyang beunama Uwais Al-Qarni?" Teukeujot rambongan nyan. "Uwais Al-Qarni?" "Iya, Uwais Al-Qarni nyang lôn tanyong." "Na, tapi hana hinoe. Pat cit?" "Hideh likot kamoe keubah. Kamoe jok péng 300 dirham, kamoe yue jaga barang-barang kamoe hideh likot, kareuna kamoe muba barang dagangan." Beudôh Umar geujak u likot. Geukalon peumuda pakaian biasa mantong geutanyong, "Nyoe gata nyang beunama Uwais Al-Qarni?" "Beutôi." "Rasulullah geukirém saleuem keu gata." Brob rhot ie mata. "Rasulullah geulakée doa bak gata keu kamoe bandua." Geubacalah doa. Lalu geutanyong lé Umar, "Wahai Uwais Al-Qarni, gata udeb saboh masa ngon Rasulullah, tapi pakon hantom peureunah tajak meurumpok ngon Rasulullah? Peu kheueh gata hana rindu keu Rasulullah?" Uwais Al-Qarni han mampu geujaweueb keutika geutanyong hana rindu keu Rasulullah. Rindu luar biasa terhadap Rasulullah. Tapi watée geutanyong peue hana rindu gata keu Rasulullah, tidak mampu menjawab. Pakon hana tajak tameurumpok ngon Rasulullah?" Geujaweueb lé Uwais Al-Qarni, "Kon hana lôn jak. Lôn na mak i rumoh nyang ka tuha, nyang ka sakét, sigala keubutuhan mak lôn nyang peunuhi. Meunyoe lôn jak meurumpok ngon Rasulullah, mak lôn terabaikan hana soe khadam." Padahai seucara logika Teungku meutuah, sidroe mak, meunyoe talakée jak meurumpok ngon Rasulullah talakée idin, pasti geubri. Jangankan ngon Rasulullah, miseue mak geutanyoe jinoe, "Mak, neubi idin jak lôn meurumpok ngon Abu Tu di blang blah deh," pasti geukheun, "Kajak bagah-bagah neuh, kayém meudoa keu mak beuseuhat," pasti neupeugah lagée nyan. Tapi Uwais Al-Qarni neuteupeue ha, geubri idin, han geujak, pakon? Meunyoe bit geujak, tinggai mak siuroe hana soe khadam. Seuhingga geutanyong nyang teurakhir, "Teuma uroe nyoe pakon jeuet tajak?" "Mak ka neuwoe meuhadab Allah." Itulah Uwais Al-Qarni. Seuhingga lam masa udeb juga pernah geukheun aneuk, kheun mak bak Uwais Al-Qarni, "Lôn neuk hawa jak u Tanoh Suci neuk." Geujaweueb lé Uwais Al-Qarni, "Gét, mak." Jawaban tidak mengecewakan. Lheueh geujaweueb, "Gét, mak," meupikiran neudeuek. Keuban tajak u Tanoh Suci meupéng tan. Nyoe bahasa tanyoe jangankan péng, meubu cot uroe hana meupat. Empeue tajak. Seuteulah nyan leumah pikiran Uwais Al-Qarni, nyang tujuan mak bék keucewa, beutrok u Tanoh Suci. Leumah pikiran Uwais Al-Qarni, geulakée lah leumo bak ureuëng kaya. Cok aneuëk leumo peugét ueue ateueh glé nyang cukôp manyang. Watée grah leumo geucok, leumo geupeutreun, lheueh bi ié peuék lom. Watée deuk geupeutreun, lheueh bi makanan eumpeuen peuék lom. Nyang aneh jih Teungku meutuwah, watée peuék peutreun nyan kon geutarek bak taloe. Geutingku leumo lé Uwais Al-Qarni. Seuhingga ureuëng nanggroe Yaman ikheun, Uwais Al-Qarni ka bangai, igob itarek leumo bak taloe ijih itingku. Seuhingga sithon meunan neupeulaku lé Uwais Al-Qarni. Troklah masa haji, geukheun bak mak, "Mak, bungkôh tah." "Ho tajak neuk?" "U Tanoh Suci." Bungkôh tah, geulhok tah wie uneuen. Akhirnya geucok mak geutingku geuba u Tanoh Suci. Itulah tujuan seulama sithon geutingku aneuëk leumo geupeuék peutreun. Seuteulah nyan sadar masyarakat nanggroe Yaman. Rupanya tujuan itingku aneuëk leumo ilatihan nak itingku mak u Tanoh Suci. Uwais Al-Qarni. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah. Sehingga watée meuninggai Uwais Al-Qarni mak meutuwah Teungku meutuwah, trok ureuëng nanggroe Yaman geuneuk seumanoe ka na ureuëng seumanoe, geuneuk peugafan ka na ureuëng peugafan, geuneuk seumayang ka na ureuëng seumayang, geuneuk seumiyueb juga ka na ureuëng seumiyueb. Siapakah mereka? Itulah para malaikat Allah yang memuliakan akan Uwais Al-Qarni, sehingga Uwais Al-Qarni disebut orang yang sangat dikenal oleh ahli langit, kurang dikenal oleh ahli bumi. Dia adalah sosok yang sangat taat, berbakti terhadap yaitu ibundanya. Ridallah fi ridha walidaihi. Untuk meurumpok ridha Allah, itulah bak meurumpok akan ridha mak Teungku meutuwah. Ureuëng nyang durhaka keu mak, ureuëng nyang durhaka keu ayah, bak malam nisfu Sya'ban, ureuëng nyan hana meurumpok keuampunan. Malam nisfu Sya'ban, ureuëng nyan hana meurumpok keuampunan. Lé geutanyoe nyang ka lheueh tameukeuluwarga, mak peurumoh, ayah peurumoh, ayah tanyoe. Itanyoe nyang inong nyang ka lheueh tameukeuluwarga, ka na suami, mak suami, ayah suami, mak tanyoe, ayah tanyoe. Bék uroe nyoe meunyoe péng keu mak suami, keu ayah suami tatheun, meunyoe keu mak tanyoe hana theun. Meunan cit lé geutanyoe agam, meunyoe keu mak droe hana theun, meunyoe keu mak peurumoh theun. Itanyoe bék taandalkan peurumoh, bék taandalkan suami meunyoe tanyoe inong. Han akan na suami geutanyoe walaupun itam hi meunyoe hana ureuëng tuha jih bah. Han akan na peurumoh geutanyoe nyang tari, nyang cantik, nyang kulét licén that meunyoe hana ureuëng tuha jih bah. Berhasil ureuëng inong tanyoe uroe nyoe sehingga jeuet keu peurumoh geutanyoe gara-gara dua droe ureuëng tuha. Berhasil suami geutanyoe uroe nyoe sehingga kaya jih, sehingga ék ipeugöt rumoh, sehingga ék ibloe moto, kon gara-gara suami, gara-gara doa ureuëng tuha jih bah. Ingat, durhaka ngon ureuëng chik, teumeureuka ngon mak ngon ayah, malam nisfu Sya'ban han meurumpok keuampunan. Malam nisfu Sya'ban adalah saboh malam nyang di mana bak malam nyan akan geupeuamphon banmandum desya ureuëng muslimin, keucuali itulah limong boh keulompok. Nyang peurtama dukon, nyang keudua ureuëng meuamai sihé, nyang keulhée ureuëng pakék nyang meumabukkan, nyang keupeuet ureuëng yaitu nyang durhaka ngon ureuëng syik, keumudian nyang keulimong ureuëng nyang meulakukan zina. Insya Allah, meunurot hisab jatuhnya malam nisfu Sya'ban, insya Allah malam lusa, yaitu malam Isnin, malam Senin. Buleuen Sya'ban juga teumasok buleuen mulia. Dan insya Allah mak meutuwah teungku meutuwah, dalam jangka 16 atawa 17 uroe teuk geutanyoe akan menghadapi nyang namanya buleuen Ramadhan. Bék teuk ék deungoe. Ha, meusiploh minét teuk mantong. Buleuen Ramadhan ka maklum mak geupeuwajéb puasa ban sibuleuen peunoh. Puasa Ramadhan wajéb. Maknanya, meunyoe tapeubuet meurumpok pahala, meunyoe takeubah geutanyoe meudesya. Tateukeudi baroesa Ramadhan nyang ka u likot na tinggai puasa. Nyoe Ramadhan akan itamong lam jangka 17 uroe teuk. Nyoe wajéb qadha puasa baroesa. Wajéb qadha. Sehingga amalan yang sangat utama di dalam buleuen Sya'ban neupeugah adalah mengqadha akan puasa Ramadhan yang tinggai bak puasa ka u likot. Nyoe amalan utama. Di antara amalan-amalan yang na lam buleuen Sya'ban yang sangat utama bagi ureuëng yang na tinggai puasa Ramadhan baroesa adalah mengqadha akan puasa tersebut. Na tinggai lôn teungku gara-gara halangan 7 uroe, gohlom kuqadha. Qadha na masa 17 uroe teuk. Han ék kuqadha teungku bah meunan keudeh. Han ék taqadha bah meunan keudeh, resiko dua macam. Seumpat trok Ramadhan nyoe, ilingkeue ata baroesa ngon Ramadhan nyoe. Nyang peurtama tanyoe wajéb qadha cit, nyang keudua meutamah denda, tanyoe wajéb boh fidyah. Tanyoe mak kon kot le Ramadhan nyang tinggai jameun. Uroe nyoe na umu 50. Jameun watée umu 17, watée umu 15 kon ka balek, na tinggai puasa bak tameu'en ngon-ngon teuh 7 uroe atawa 5 uroe. Watée umu 15, uroe nyoe umu 50, padum thon ka ilingkeue? 15 keu 50, padum thon ka ilingkeue? 35 thon. Ka lheueh neuqadha puasa nyan? Gohlom. Padum uroe tinggai? 5, wajéb qadha 5 uroe. Man teungku ka ilingkeue, yaitu 35 thon, wajéb boh fidyah, yaitu 35 kali lipat. Umu 50, puasa tinggai umu 15. Dari umu 15 sampai umu 50, 35 thon ilingkeue, 35 kali lipat wajéb fidyah teungku meutuwah. Siuroe saboh mut, 5 uroe 5 boh mut, 5 boh mut kali 35. 5 uroe tinggai. Meunyoe na tinggai meusibuleuen. Tapeuék ata umu 16, tapeuék ata umu 17, tapeuék ata umu 18, hingga umu i ateueh nyan tapeuék-tapeuék. Meunyoe tapeusapat breueh na saboh motokol. Fidyah wajéb mak. Pakon? Karena sebab tatakhé akan qadha Ramadhan. Maka nyoe buleuen Sya'ban mak meutuwah teungku meutuwah, nyang na tinggai puasa baroesa ka jeuet qadha. Na uroe 17 teuk. Bahkan qadha Ramadhan adalah termasuk amalan yang utama di dalam buleuen Sya'ban. Meunyoe hana neuqadha ata baroesa, nyoe trok Ramadhan, puasa baroesa ka ilingkeue sithon. Ukeue teutab wajéb qadha, namun meutamah lom akan fidyah mak. Keu leubeh jeulaih teuntang nyan, tanyong bak Abi. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah. Ilôn teungku na tinggai puasa uroe nyan sibuleuen, pakon lôn meulahirkan. Teuma nyoe kon 17 uroe teuk karab Ramadhan. Teuma nyang sibuleuen nyan kon habéh qadha, lôn bagi dua teungku jeuet. Ngon soe? Ngon ayah. Pakon bagi dua ngon ayah? Dit na sapo? 15 uroe sapo? Uroe mak meugang ubeuet, ka abéh puasa meunyoe singoh phon tapuasa 15 uroe sapo? Pakon bagi 15 uroe sapo? Hai gara-gara gobnyan lôn meulahirkan. Nyang hana gobnyan kan hana meulahirkan dong. Nyan na ureuëng meunan idéh bak lôn, geupakat bagi. Ka lheueh geutanyong bak gurée, jeuet bagi? Han, teutab geupeubuet. Geumeukreueh, ilôn han mungken hamil meunyoe hana ayah. Lôn han mungken meulahirkan meunyoe hana ayah. Nyoe lôn meulahirkan, lôn hamil tok gara-gara droeneuh ayah. Maka lôn 15, droe 15. Ampat pageue jak meunyoe meunan surah. Lakée bantu bak ayah jeuet, bék bantu qadha. Peue cit, ayah, uroe nyoe bèk neujak taho. Pakon? Lôn keuneuk kada puasa. Man, pakon hana bijak lôn? Sinyak uroe nyoe bak droeneuh, magun uroe nyoe buet droeneuh, seumeurah buet droeneuh, ron broh buet droeneuh. Maikah, lôn neuéh-éh keudroe ku. Lagèe nyan jeuet lakèe bantu, nyang bèk lakèe bantu kada. Ha. Nyang keempat, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah. Puasa beusah mak. Nak sah puasa beumuphom syarat. Lagèe seumayang bunoe cit. Nak sah puasa beumuphom rukon. Nak sah puasa beumuphom nyang jeuet keu bateue puasa. Dan nyang peunteng beumuphom nyang jeuet keu bateue pahala. Kareuna uroe nyoe le that ureueng puasa, sah puasa, pahala meusikhan tan. Rasulullah neupeugah lam hadis, "Kam min shaimin laisa min shiyamihi illal ju' wal atash." Berapa banyak orang yang berpuasa, namun mereka tidak memperoleh sesuatu daripada puasanya, melainkan lapar dan dahaga. Puasa sibuleuen, peunoh ban sibuleuen. Hana pre puasa, tapi habéh puasa, nyang na meurumpok deuk, nyang na meurumpok grah, la'allakum tattaqun, mudah-mudahan kamu menjadi orang bertakwa, ata nyan meumeucilét that. Pakon? Hana tajaga peukara nyang jeuet keu gadôh pahala puasa. Maka penting mak ileumèe nyang menyangkut dengan puasa. Nyang pertama syarat puasa. Neuseubut lam kitab Bajuri na peuet. Nyang pertama Islam, wajéb puasa. Kafé hana wajéb puasa. Nyang keudua baligh, wajéb puasa. Aneuk miet hana wajéb puasa. Nyang keulhèe beurakal, wajéb puasa. Ureueng pungo hana akai, ureueng mabök hana akai, ureueng pingsan hana akai, hana wajéb puasa. Ureueng teungeut hana akai, tapi wajéb puasa. Ureueng mabök, ureueng pungo, ureueng pingsan hana akai, hana wajéb puasa. Ureueng teungeut hana akai, pakon wajéb puasa, Teungku? Karena dia mudah diberitahu. Tatampa, hai ka beudôh ka puasa. Jagai, ureueng pungo tatampa ék puléh. Tamah pungo ilong. Sehingga sidroe ureueng geubeudôh éh sawo poh 4. Lheueh pajoh bu sawo poh 4 geuniet geuh inan. Bak preh-preh suboh teungeut geuh. Dari poh 4.30 teungeut sigohlom suboh, jaga geuh poh 7.30 malam singoh. Man sibak uroe lam teungeut, ék sah puasa? Sah. Ha, hinan keuh muphom bahwa ureueng teungeut walau hana akai teumasok dalam ahli ibadah. Ha, padum kah? Lhèe. Nyang keupeuet syarat wajéb puasa, qudrah ala saumi, sanggup melakukan puasa, sehat, hana sakét mak. Kemudian peuet peukara juga rukon puasa. Nyang pertama, rukon puasa adalah niat. Meunyoe puasa wajéb, wajéb niet malam. Meunyoe puasa sunat, jeuet niet malam atawa jeuet niet uroe. Singoh peue uroe? Sabtu, bunoe Jumat, baroesa Haméh. Nyan uroe Haméh sunat puasa tiep uroe Haméh mak. Singoh Sabtu, keubeutulan bulan Syakban, sunat puasa cit. Puasa sunat jeuet taniet malam, jeuet taniet uroe. Nyoe malam nyoe hana neuniet. Singoh neubeudôh éh poh 6, lheueh seumayang suboh, neuduek-duek siat, beudôh jak peuduek bu, ban neueu lam tem ka hana lé breuh. Neubuka sangé sapu tan, neubuka tompet ôn cap parang. Hai siribèe teuk péng. Nyoe hana ngon magun uroe nyoe. Jeuem ka poh 8. Alah, buleuen Syakban, peugah teungku sunat puasa. Niet ju uroe nyoe. Sengaja lôn puasa sunat Syakban uroe nyoe karena Allah Taala, sah. Syarat jih dua, seulama gohlom itamong watèe leuho, gohlom teugeulincir mata uroe, dan seulama gohlom tapeubuet hal nyang jeuet keu bateue puasa andaikan berpuasa. Teuma meunyoe poh 10 teuingat na lagèe nyan, bunoe poh 7 ka lheueh keunong pulot dua boh, nyan hase lé. Oh ma, hana peue pajoh uroe nyoe, pulot ka lheueh bunoe. Nak niet keu puasa nyan hana bab lé. Syarat barô jeuet niet puasa sunat bak watèe uroe, dua. Pertama, sigohlom tergelincir mata uroe. Nyang keudua adalah sigohlom tapajoh sesuatu, sigohlom tapeubuet sesuatu nyang jeuet keu bateue puasa. Itu yang pertama adalah niat, tiep-tiep malam wajéb niet. Nyang keudua, rukun puasa menahan diri daripada sengaja makan dan sengaja minum. Nyang keutiga, rukun puasa menahan diri daripada sengaja muntah. Nyang keempat rukun puasa geupeugah adalah menahan diri daripada sengaja bersetubuh. Nyan peuet macam rukun puasa wajéb jaga nak sah puasa. Kemudian nyang jeuet keu bateue puasa, hana treb lé mak, siat teuk én duek kah? Ha, peugah nyang penting-penting mantong. Nyang jeuet keu bateue puasa na 10 macam. Sebagaimana geuseubut lam kitab Bajuri. Nyang pertama, nyang jeuet keu bateue puasa memasukkan sesuatu lam rongga terbuka. Teuh rongga terbuka, idong, punyueng, babah, bak tibée iek, bak tibée ék. Limong macam rongga terbuka bak geutanyoe agam. Bak ureueng inong mak tamah simacam teuk lôn lakée meuáh, lubang nyang terdapat bak mom melalui itibit susu, nyan rongga terbuka. Sehingga meunyoe aneuk neuumu 2 thon, nyoe puasa nyoe neuneuk lah, ureueng jameun watée geulah aneuk miet dari susu, geupot ôn langsat geupéh. Srab geu ureueng péh kaca. Geucok geuboh bak diek geuh. Tujuan watée pét, watée piep lé aneuk nak phét. Watée taboh nyan meureusab rot lubang susu nyan, bateue puasa. Karena itu adalah rongga terbuka. Sedangkan mata dalam mazhab Syafi'i geupeugah nyoe hana rôh rongga terbuka. Sehingga bila sakét mata dalam puasa, tacok ubat mata, tatetes lam mata, meskipun na rasa phét keunoe bak takue, nyoe puasa han bateue, dikarenakan mata bukanlah rongga terbuka. Memasukkan sesuatu lam rongga terbuka bateue puasa. Teuh contoh teungku memasukkan sesuatu lam rongga terbuka, contoh jih geupeugah lam kitab. Apabila menelan dahak, nan teupeu dahak, geuneuhang. Ha, watée batuk, khu, itibit geuneuhang. Apabila geuneuhang ka itibit lewat makhraj ha. Ha. Ka itibit lewat makhraj ha. Khu batuk lam seumayang. Pleueng neu'ut. Lam puasa. Seumbahyang bateue, puasa pun bateue. Nyan teumasuk geupeugah adalah memasukkan sesuatu lam rongga terbuka. Teuh lom contoh teungku memasukkan sesuatu lam rongga terbuka, le that meunyoe tapeugah. Geuboh contoh laén lam kitab adalah kembalinya tai yang telah keluar daripada punggungnya. Srab tajak bak WC sakét that ék, teutatôh teuk. Ék teuh na panyang na meusijeungkai. Ha ék tapeudeun nafah bit-bit ban sijeungkai. Srab taran sikan, klak takoh. Keunan takoh ék tanyoe ngon peurasaan teuh. Nyan watée takoh, iji hana putôh bak teumpat koh. Pakon? Karena alat koh leumi, yaitu gleueng punggong tukang koh, barang nyang koh kreueh, han putôh iji bak teumpat koh. Iyup putôh. Nyang putôh rhot lam kloset, ujong nyan ipeuék lé peurasaan watée, ipeuék lom. Nyan adalah termasuk dalam memasukkan sesuatu lam rongga terbuka, bateue puasa. Kiban cit cara tatoh ék teungku, toh beuhabéh saboh-saboh keulompok. Srab tapeuteubiet saboh keulompok, bék koh-koh. Meunyoe takoh berakibat jeuet keu bateue puasa. Sehingga geuteukeudi lam kitab saboh surah meunoe mak. Apabila sidroe ureuëng geubeudôh éh bak watée lheueh suboh, teudapat lam babah gobnyan sineuk beuneueng, ôk adakala peue laén, sikhan u dalam, sikhan u luwa. Ban geubeudôh éh ka ôk inoe, sikhan ka u dalam keunoe, sikhan u luwa. Meunyoe geutarek ôk bateue puasa, karena sengaja muntah, peuteubiet ata i dalam u luwa. Han geutarek, geuôt ôk nyan bateue puasa, memasukkan sesuatu lam rongga terbuka. Han geutarek, han geuôt, han sah seumayang, karena meusambong gobnyan deungon najih. Nyan masalah nyan kiban cara taseuleusaikan. Barô sah puasa dan beujeuet seumayang, beuitarek ôk nyan lé ureuëng laén tanpa seupengetahuan geutanyoe. Akhé ho tajak teungku payah tahah babah. Seandainya watée neuk tarek tateupeue, wajéb tham ureuëng nyan. Hana ureuëng teungku lam gampông lôn nyang muphom trok tingkat nyan. Kiban cara? Balah masalah tersebut geupeugah keupada hakim, trok bak hakim yue tarek. Pakon bak hakim jeuet yue tarek ôk nyan, bak ureuëng i gampông han jeuet yue tarek? Dikarenakan hakim punya hak tentang agama, sedangkan ureuëng i gampông hana wewenang tentang agama. Jak bak hakim kon masalah nikah mantong, masalah ôk nyan jeuet jak cit. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah. Teuma ék mungken teungku teuôt beuneueng meunan, boleh jadi. Lagée ureuëng awai mak. Ureuëng awai watée sakét igoe, meungot-ngot igoe, geuneuk jak bak dokto, 500 ribée tableuet igoe. Péng hana teungoh corona miseue. Akeuh geuraba meutaloe bak eumpang breueh na taloe, kan? Geuikat bak igoe, geuikat bak jaroe, beudôh éh teuk. Tujuan meugawang-gawang jaroe lam teungeut, teuleuet igoe. Rupanya kon teuleuet igoe, putôh beuneung bak jaroe, meuteuôt teuk. Puasa singoh, cara selesaikan lagée saat nyoe lôn peugah. Pertama, yang dapat membatalkan puasa adalah masuk sesuatu dalam rongga terbuka. Yang kedua, mantong 9 boh teuk. Ha. Yang kedua, memasukkan sesuatu lam rongga yang tidak terbuka pada dasarnya. Lagée ubon-ubon geupeugah, kantong utak. Nyoe meunyoe itamong ie keunoe rot ubon-ubon jih keudeh lam kantong utak, jeuet keu bateue akan puasa. Kemudian nyang keulhée nyang jeuet keu bateue puasa mak, berobat pada salah satu dua jalan, meutheun iek tapasoe silang, meutheun ék tapasoe ubat. Lagée ubé aneuëk budé nyang tukolak, bateue puasa. Nyang keupeuet nyang jeuet keu bateue puasa sengaja muntah. Adapun muntah hana sengaja lagée tanyoe ureuëng hamil, nyoe hana masalah. Kemudian selanjutnya nyang keulimong nyang jeuet keu bateue puasa adalah sengaja bersetubuh saat hari Ramadan. Hari Ramadan, malam jeuet. Bék usah. Ha, hari Ramadan. Apabila bersetubuh pada hari Ramadan, fil farji geutuléh lam kitab. Watée geukheun fil farji, teujeumah jih lobang. Dua boh, lobang keue atawa lobang likot. Jeuet ata ureuëng inong droe atawa ngon ureuëng inong gob. Jeuet pula ngon ureuëng agam, jeuet pula kon ngon ureuëng, ngon binatang. Geukira cit bersetubuh. Teungoh rabe-rabe kaméng, ban taeu ka ateueh kaméng. Nyan bateue puasa. Dan keunong kifarah. Ureuëng nyang sengaja bersetubuh dalam buleuen Ramadan keunong kifarah. Meunyoe takalon masalah jih na padum macam. Nyang peurtama puasa bateue. Nyang keudua gobnyan meudesya gara-gara geupeureuloh puasa. Nyang keulhée gobnyan wajéb kada puasa nyang ka bateue nyan. Nyang keupeuet gobnyan keunong takzir. Nyang keulimong, meunyoe teukeudi ureuëng agam ngon ureuëng inong, ureuëng agam wajéb boh kifarah, seudangkan ureuëng inong hana keunong kifarah. Itanyong lé ureuëng, geukeureuja dua geuh. Pakon ureuëng agam keunong kifarah, ureuëng inong hana keunong kifarah? Kareuna ureuëng inong bateue puasa kon ngon meutuboh, akan teutapi deungon sabab masuk sesuatu lam rongga terbukanya, maka hana keunong kifarah, seudangkan ureuëng agam bateue puasa ngon meutuboh, maka keunong kifarah. Padum boh kifarah? Lhée boh. Nyang peurtama peumeurdeka lamiet, nyang keudua puasa 2 buleuen meuturot-turot, nyang keulhée bi makanan 60 droe fakir miskin, sidroe-droe adalah 1 mud. Lhée macam nyan han jeuet piléh, Teungku. Teutap nyang peurtama peumeurdeka lamiet. Han ék, Teungku, puasa 2 buleuen meuturot-turot. 59 uroe ka tapuasa, siuroe teuk singoh khanduri sampéng rumoh. Tapré puasa, nyang 50 nyan, nyang 59 nyan hana geukira, ulang lom bak thon. Han ék tapuasa 2 buleuen meuturot-turot, bi makanan 60 droe fakir miskin, sidroe-droe 1 mud. Ureuëng meutuboh lam buleuen Ramadhan pada harinya dapat membatalkan puasa. Nyang keunam, nyang jeuet keu bateue puasa keuluar mani deungon jalan meuseunang-seunang. Adakala jalan haleue, adakala jalan hareuem. Toh jalan haleue, peuteubiet mani ngon jaroe peurumoh. Huköm jih haleue, kareuna seudang berpuasa, puasa bateue. Toh jalan peuteubiet mani jalan hareuem, yaitu onani, peuteubiet ngon jaroe droe. Huköm jih hareuem, dan kareuna seudang berpuasa, puasa pun ikot bateue. Adapun iteubiet mani ngon gara-gara meulumpoe, nyoe han bateue puasa. Ngon gara-gara meuhayal, eu poto Dewi Persik meuhayal teuk, sehingga iteubiet mani, nyoe adalah han bateue akan puasa. Lakée meuáh adat kuto bacut huköm. Kemudian yang selanjutnya, yang ketujuh, yang jeuet keu bateue puasa iteubiet darah haid. Poh padum, Teungku, iteubiet darah haid jeuet keu bateue puasa? Seulama gohlom meugreb. Walau siminét teuk, glah ka bak jaroe, tinggai preh ting meulasah. Cindoi dalam, that treb-treb geuazan keu imum nyan. Siminét teuk bak taduek teurasa, ka iteubiet ata meutuwah nyan, bateue puasa. Adak siminét teuk. Teuma keutika bateue, Teungku, wajéb kada, wajéb. Dit na lôn kaza siminét kan, ban sibak uroe jeuet kaza. Pih kaza siminét teuk. Ha, teubiet haid bateue puasa. Nyang keu seulanjutnya, nyang keulapan, darah nifas. Teungoh tapuasa, melahirkan, darah nifas, bateue puasa. Nyang keu sikureueng, apabila pungo, dan nyang keu 10, apabila murtad, keluar daripada agama Islam. Nyan 10 macam mak meutuwah, teungku meutuwah nyang jeuet keu bateue akan puasa. Bacut teuk. Nyang geusunnahkan lam puasa na padum macam. Nyang peurtama, sunat watée puasa buka beubagaih, segera berbuka. Ta'jilul fitri, segera berbuka. Bék lé woe deungoe babeh. Apabila ka ilôb mata uroe. Bék enteuk na deungoe surah sigohlom apabila. Sunat buka puasa beubagaih hana deungoe apabila. Teungoh neumubuet teuk puasa poh 5. Pakon neubuka puasa poh 5, hana ka deungoe geupeugah lé Teungku Fadil malam madrasah Imlasah. Padahai lôn na lôn peugah apabila. Sunat buka puasa beubagaih apabila ka pasti ilôb mata uroe. Meunyoe gohlom pasti ilôb mata uroe, hanjeuet buka. Meunyoe sangkaan geutanyoe sangka ilôb, tabuka teuk, rupanya gohlom, bateue puasa. Lagée sangkaan geutanyoe, tapike mantong sawoe. Tabeudôh sawoe, tapike mantong sawoe, kôb sunyi. Pajoh teuk beusawoe, teuingat tanyoe ka iwoe ureuëng u rumoh jak pajoh beusawoe hana lé beuet Imlasah. Teungoh ta-am-am beusawoe, deungoe seulaweuet, "Sallallahu ala Muhammad." Ka meuseulaweuet. Sangkaan mantong sawoe, rupa jih hana lé, han sah puasa uroe nyan. Sangkaan ka itamong watée buka puasa, rupanya gohlom, tabuka, bateue puasa. Bak kamoe na keujadian, i teungoh na mi musu mutong bulan. Wi, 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 wi. Saban that ngon su watée Imlasah. Geubuka ju puasa, ka i teungoh na. Nah, maka sunat buka puasa beubagaih apabila ka pasti ilôb mata uroe. Ngon seubab tatamah treb puasa han meutamah pahala, Teungku. Hai mak, peue? Hana neubuka puasa geuron ka azan. Alah, lôn linca untuk buka puasa. Pakon? Bah geutamah pahala beu teuk lé Allah Taala. Hana pahala lé nyan. Saban lagée aneuk miet ikot lomba pidato, mak. Geuseudia lé juri lampu lhée boh warna. Ijo, kuneng, mirah. Hu lampu ijo bi saleuem peugah haba aju. Hu lampu kuneng cok keusimpulan. Hu lampu mirah geuyue treun. Watée ka hu lampu mirah, lé aneuk geutanyoe nyan cukôp hayeue dipeugah haba. Adak beulagak that dipeugah haba pidato, dewan juri pena ka geupeurheuet, han geutamah lé nilai. Ka trok watée treun. Meunan cit geutanyoe ka trok watée beureubuka, tapuasa lom, hana tamah lé pahala. Maka sunat buka beubagaih apabila telah pasti terbenam matahari. Watée buka puasa bersama, nyoe bék gadoh peukaco-kaco ngon. Bak jeuem lôn ka lewat tadi. Bak jeuem kah cit. Gohlom trok. Itu oblah deh. Jeuem bangai hana baterai. Nyan dipeukaco ngon tujuan beubagaih buka. Jeuet bagaih buka meunyoe ka pasti. Meunyoe gohlom pasti, bék buka. Takot pakon, lheueh tabuka, watée gohlom trok, bateue puasa. Nyan pertama. Nyang keudua, sunat buka puasa ngon kurma. Nyoe tanyoe biasa bloe kurma cukôp le, tapi cara buka salah. Jieb ie ilée dudoe pajoh kurma. Padahai kon meunan, beuteubuka puasa geutanyoe ngon aneuk kurma sama dengan jih ilée. Kurma ilée, lheueh nyan barô ie, barô dapat pahala. Kemudian selanjutnya geusunatkan mak watée puasa makan sahur, pajoh bu sawo. Étna masa teungku barô itamong watée sawo sehingga watée tapajoh bu kheun bu sawo, apabila masuklah seperdua malam yang kedua. Lewat poh 12, nyan ka itamong watée sawo. Pajoh bu sawo poh 11, nyan kon sawo, pucit bu woe traweh. Lewat poh 12, ka itamong. Namun geusunatkan makan sahur itu teulat. Étna masa teungku teulat, paleng lagak masa pajoh bu sawo geupeugah, ukuran tabaca ayat 50 boh ayat Al-Qur'an, trok bak ayat ke-50 azan suboh. Yasin padum boh ayat, mak? 83. Normal tabaca kon 15 minét, kon tajam kon lambat, 15 minét. Teuma meunyoe 50 boh ayat Yasin. Lom pih Yasin kon ayat paneuk dan kon ayat panyang that, standar. 50 boh ayat tabaca 10 minét. Trok minét ke-10 diazan suboh. Nyan lam lingkaran minét 1 hingga minét keu-10. Bak minét keu-10 itamong watée suboh di fajar, hinanlah masa paléng lagak pajoh bu sawo geupeugah. Sunat pajoh bu sawo dan beuteulat. Rasulullah neupeugah, "Tasahhuru fa inna fi suhuri barakah." Makan sahur olehmu karena pada makan sahur itu terdapat barakah. Peue makna barakah? Beureukat, ziyadatul khair, bertambah kebaikan. Ngon seubab na bu sawo, singoh keubaikan tapuasa, ék tatamah keubaikan laén, tabaca Quran, taiktikaf, tameuzikir, dan hal-hal nyang laén ngon seubab na sawo. Meunyoe hana sawo, hana beureukat singoh puasa teuh. Puasa na, ibadat memang, ibadat laén han ék tatamah. Itanyong lé ngon, "Hai uroe nyoe hana jamaah goe?" "Leumoh that, hana sawo beuklam." "Hai uroe nyoe hana baca Quran goe?" "Han ék, leumoh that, hana sawo beuklam." Keubaikan laén han ék tatamah, cuma nyang na puasa. Tapi ngon seubab tapajoh bu sawo, "Fa inna fi suhuri barakah," geupeugah, sawo nyan na beureukat. Makna beureukat, ziyadatul khair, meutamah keubaikan. Puasa keubaikan, ék tatamah baca Quran, ék tatamah beuzikir, ék tatamah iktikaf, maka sunat makan sahur dan beuteulat mak. Kemudian yang terakhir, sunat lam puasa adalah meninggalkan kalam yang keji. Peugah haba nyang hana gét, nyan geuyue keubah, mupat, peudit lam puasa. Walaupun luwa puasa le kah? Kemudian fitnah memfitnah, keubah di lam puasa. Meuhan gadôh pahala. Bék uroe nyoe tanyoe galak that mupat. Bék galak that tanyoe fitnah memfitnah. Serta buet-buet nyang keji nyoe geuyue tinggalkan. Walau kon melalui mupat lisan, mupat ngon tulisan juga tinggalkan. Walau kon fitnah ngon lisan, fitnah ngon tulisan juga tinggalkan. Terkadang lé geutanyoe ngon lisan ék tajaga, até juga jaga. Bék tanyoe iri dengki keu gob lam puasa. Bék ria geutanyoe lam puasa. Bék teukabô geutanyoe lam puasa. Bék ujub geutanyoe lam puasa. Bila terjadi ata nyan, pahala puasa berkurang. Bahkan pahala gadôh walau puasa geutanyoe sah. Iri dengki mak. Keuban nyang geukheun iri dengki? Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Engkau nyan iri dengki? Sifeuet SMS peugah. Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Gob bloe Honda, tanyoe nyang reumatik. Gob bloe moto, tanyoe nyang sakét ulée. Gob peugöt rumoh, tanyoe nyang opname. Gob bloe kulkas dua pintoe, gohlom iculok cok, tanyoe ka sijuek teuh. Nyan iri dengki nyan. Nyan bila terjadi lam puasa ata nyan, pahala puasa mak bisa-bisa berkurang. Jadi hal yang disunahkan meunyoe taneuk peugah le, termasuk sunat iktikaf mak lam puasa, sunat memperbanyak akan baca Al-Quran mak lam puasa, kemudian lam puasa sunat meninggalkan merasa akan makanan. Rasa makanan han bateue puasa. Droeneuh mak sidroe ureuëng yang telah jadi istri yang tidak pernah mengecewakan suami terkadang. Sehingga bak saboh uroe neumagun kiban cara beumangat makanan buka puasa. Bék kecewa suami lôn. Neurasa makanan nyan, ék jeuet keu bateue puasa? Han, tapi sunat tinggalkan. Cok kuah peuduek bak lidah. Teurasa jih masen, teurasa tabeue, teurasa keueung. Bak lidah, bék ôt. Bék lheueh peuduek eunteuk bak lidah, cép-cép. Plak na ôt, bateue puasa. Lheueh rasa, ulée. Bateue puasa, han, tapi sunat tinggalkan saat puasa. Kemudian sunat tinggalkan lom geupeugah lam puasa adalah syahwat. Syahwat nyang han jeuet keu bateue puasa sunat tinggalkan. Toh contoh seperti mencium wangi-wangian. Nyan cium bèe-bèewan nyan syahwat nyan. Hawa geutanyoe. Bila tapeuturot syahwat nyan ék bateue puasa? Han. Tapi sunat tinggalkan. Sama dengan teungku, manoe lam puasa boh sabon kureueng gét. Leubeh gét bék taboh sabon manoe. Boh sampo kureueng gét. Leubeh gét bék taboh. Pakon? Ada wangian. Karena watée taboh sampo tujuan geutanyoe peue? Nak mangat watée tacom bék phong, keu meunan. Badan taboh sabon nak mangat. Nak mangat nyan adalah nafsu nyan. Sehingga termasuk nafsu adalah peuturot makanan. Lheueh seumayang leuho teuka taprogram. Nyoe sang eunteuk buka puasa pulot ngon ie tubée bereh. Sehingga taseutôt ata nyan pulot ngon ie tubée. nyan peuturot bloe pulot ngon iteubiet gara-gara program perasaan, itu adalah nafsu. Na desya teungoh ata nyan, na salah? Hana. Tapi lam puasa adalah tinggalkan. Pakon? Nak sesuai ngon hikmah puasa. Karena hikmah puasa adalah mengendalikan hawa nafsu. Sehingga teuingat ulôn tuan, Abu Keunirè pernah geukheun, watée peunutupan beuet di dayah Blang Blah deh, apabila peubuet sesuatu gara-gara nafsu, bék peubuet. Pajoh bakso gara-gara hawa geupeugah, bék peubuet, nafsu nyan. Bahkan neupeugah lé beliau nyan, ibadat sekalipun apabila gara-gara hawa, nyan bék peubuet. Kok hawa kujak haji, kok hawa kujak umrah. Nyan meunyoe hawa nafsu. Sehingga jak umrah gara-gara hawa, trok keudeh peulaén peulaku. Jak haji gara-gara hawa, trok keudeh peulaku peulaén. Pakon? Pendorongnya adalah nafsu, bukan iman. Lam puasa, nafsu nyang model nyan geusunatkan untuk meninggalkannya. Mudah-mudahan pahala puasa geutanyoe seulamat dan akhir puasa geutanyoe akan menjadi manusia yang bertakwa sebagaimana Allah janjikan, "La'allakum tattaqun." Mudah-mudahan kamu itu menjadi manusia yang bertakwa. Ramadan, Ramadan mak meutuwah teungku meutuwah, insya Allah akan meurumpok geutanyoe deungon geutanyoe dalam jangka 17 atau 16 uroe teuk, nyan meunurot keuban putaran buleuen eunteuk. Sedangkan Syakban sedang dalam perjalanan dan Rajab ka geutanyoe lewati. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Mungkin le that kureueng bak haba lôn mak, han sesuai dengan ileumé gurée-gurée banmandum disinoe, ataupun dalam penyampaian ulôn tuan na bahasa nyang jeuet keu sakét até, jaroe siploh di ateueh ulée lôn tuan gadée, beuneupeumaáh. Ka neupeumaáh mak? Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.